Mak, Kenapa? Sabe ke rumah Elsa ya, mau ambil tas Sabe ketinggalan di rumah Elsa. Ini anak ini betul. Pasti kau sengaja lagi kan? Itu kan kasih tinggal tasmu kan biar kau ada alasan main di rumah Elsa kan? Enggak kok, emang ketinggalan. Ya udah, cepat pulang tidur. Oke. Elsa, Elsa. Sabe, siang-siang lo kesini, lo gak dimarahin, lo gak tidur siang. Gue dimarahin sih, tapi gue punya alasan. Tas aku ketinggalan di dalam rumah lo. Tas siapa ini? Perasaan Elsa nggak punya tas kayak gini. Elsa, sayang ini tas siapa ini? Itu tas Sabe mah, itu datang.